Khasi Hill District ni CMEM rok 25 April ro titi edis hapango beranya ni phaimani oro berai nai lekha borok tai edis titi edis hapangni EMCM rok bai kok lam salai panda rok bo khakya tai cultural program rok bo khainai lekha tai khumlung pa rok bo gudiwi kwbangma thai rok thangai bokni korok bai khasi rok bai bo malai lekha tini 28 April ni dino tini borok roano ka khumulung ni simi Agutala ti airport jora bongno lamshoika titi edisi hapangni officer rok nai dai lukurok borok tini oro sibai rogului hambai rei borok airport bongno lamsogui titi edisi hapangni ti rohorka nai dai lukurok tiari ti বিষয় ui nai tuni mampli phaimani te thangmani jora nongno nai tugui rugui no phunugui tongo tiari tv nai dai lukurok